Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Okthubor 2021, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Aro Vision hóboror surki ókkol. Adom códor goré dé dalal dórer hoói asól mujurimoré nodóri nahosúr Ruáingaré gereftar gorí thiañ gunári elakar BGPr. Báicconsór dhiyat Ruáinga lari loizadde híinor babote Bangladec adde UNor mazé razir uore sáin goijjé dé híbat Ruáinga lorasora gorí faribóu dé híanor hotá leká nái dé hían zahér óiye niyoli giyé goi dé razir uottú. Toitta sáhara di bosóror for bosór fúra zargói dé Ruáinga ókkol Bangladecólla dhoóñr fuñzá boinné hoiyé Prime Minister Sheikh Hasinaye. Pawar hári loiyé dé Bormar military chiefore ASEANor mitinottu batil gorí diyé dé híanot narazi zahér Bormar militaryye. Bidecór hóboror surki. Afrikar tin decót sófor goríbolla Turkittú niyóille dé President Erdogan foóñiccé Afrikar Engolat. Video ibá onorár hañsé ainné YTV. YTV óiye dé uggúa Turkir hókumoti ejensi, zibár bena 2010ot óiye. Híbar ham óiye dé Turkir bárkule asé dé Turki koum ókkol, ítarallói taallukat wala samaj ókkol ar Turkir scholarship programor hashormo ókkolóre intizam gorá. Ar hídmot ókkolór dé hashormo ókkolóre torokki gorá. Turkir mazé boóut sáti samaj ókkolóre ar Turkit fonná foribólla Rohingya iskulor fuaindóre YTV ye scholarship diyé. 2019ot Ankara adde Istanbulor mazé Rohingya koumoré media training diyé. Híndilla 2021ot hóbor edde samaji mediar uore YTV ye Rohingya ókkolóre online training diyé. YTVr babote aró bicí malumatolla gólo ítarar websiteot. Hóboror húlasa. Arkanor otóni koum Ruáinga ókkolóre Arkanottú bolazuri niyolai dibar niyot loi Bormar hókumotor adikar ókkolé boóut dhíla torika loi Ruáinga ókkolóre lattát zulúm ottisari gorát asé. Arkanottú Ruáinga sáf gorí fúrai félai, Arkanoré Ruáinga sára gorí félaibar Bormar hókumotor moksódoré kamiyaf goríbolla noóiya elzam loi elakat túramúra Ruáinga ókkol asé dé híntu bútottu sai sai hodún Ruáinga ókkolóre hosúrit bazai thiañ gunári loiyódda oinno zulúm ókkol gorát asé buli Mongdhottú riport goijjé. Uttor Arkanot nicár dabai besakina adde dhalali gorár ham din din bari zargói dé híinottú elakat taallukat goré dé hókumotor zimmadar ókkolé thiañ hái asól hosúrbon ókkolóre hosúrit nobazai honómikká bazá nái dé héndilla aam maincór uore hosúri lagai BGP ókkolé dóri loizai zulúm gorí thiañ gunári lor buli hoiyé. Mongdhor uttore túramúra Ruáinga asé dé Burá Cidda farat gelde cónibar din házinna 500 bazé hé farat asé dé BGPr gáñçittú BGP hodún adom códori goróiya dhalal ókkol tuwa foror hoói farat zai asól adom códori goróiya dhalal ókkol nodóri honómikká bazá nái dé 17 bosóijja Ruáinga ekzonoré BGP híine dóri loigiyé goi buli Mongdhottú riport goijjé. Honómikká bazá nái dé 17 bosóijja Ruáingar fua híbaré BGP ye elzam lagai dóri loizai tahákik gorí baade honó hosúri nofai baade yó 6 lak thiañ gunári loi raitor 8 bazé eri diyé buli hoiyé. BGP ókkolé tará nize goloti gorí manúic dóri loizai tahákik gorí honó hosúri nofai baade yó Ruáingar fua híbaré sóiyi sóiyi eri dibar bodolat thiañ gunári loi eri diyé dé hían BGP ókkolé átiyar dahái kidnap gorí thiañ gunári loi dé híanor borabor buli yó hoiyé. BGP ókkolé dhalal dóra foror hoói Ruáingar farat góli asól dhalal ókkolóre nodóri honómikká bazá nái dé héndilla behosúr Ruáinga ókkolóre dóri loizai hóirani gorí thiañ gunári lodde híin Ruáinga ókkolóttu oboddac óiye buli yó hoiyé. Gelde 14 taríkor din Mongdhor uttore asé dé Háñr farat Mongdhor thounottú Sárapat dhái uggúa zai oinno decót zaibolla hoói Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé kemóttu dhalal ókkolé Mongdhor Háñr farat aní raikké dé héndilla háñtzon maiyafuaindóre Sárapaye dóri felaiyé dé asé buli yó hoiyé. Bangladecót mojburi sáhara loi honór dhíla táka foredde kemottu baáror decót hóorot dibolla hoi maiyafuain ókkol dhalal ókkole Mongdot fargarai hodúnore zulúm ottisári gorédde adde ar hodún hókumotor átot dóra fori duk fadde asé buli Mongdottu riport goijjé. Arkanor otóni koum am Ruháingga ókkolor uore Bormar militariye decór militari takot estemal gorí ektorfiya kúni hamóla gorí cót cót Ruháinggar fara furai di 25,000 foijjonto Ruháingga ókkolore Arkanot cóhid gorí félai lak lak Ruháingga ókkolore Bangladec sáhara loi foran basaibólla mojbur gorí félai. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecót toitta sáhara loi tákedde Ruháingga ókkol Arkanot wafes zaibolla Bangladecór sáhara luwa foijjé de híyaloti entezar gorát tákileyó Bormar hókumote Ruháingga ókkolore wafes gosí loibar ham sóiyi gorí nogorédde híyanor zoriya Ruháinggar wafesir ham bosóror for bosór deri ói zargói. Bangladecót mojburi ar toitta sáhara luwa foijjé de Ruháingga ókkolore Arkanot wafes goríbar hamor uore diyan dibar bodolat toitta sáhara loi táka foredde Ruháinggar kemottu lak hañsáhañsi Ruháingga ókkolore Nuaháli elakar doijjar mazé báccon sór dhiyat lari loi zaibólla Bangladecór hókumote baáror decór mali modot loi uggúa duar nal gorí solodde bosóror cúrur lóti boóut dhíla torika loi Ruháingga ókkol báccon sór dhiyat lari loi za cúru goijjé. Boóut dhíla cúbidar hotá hoi báccon sór dhiyat lari loi giyé de Ruháingga ókkol dhiya híbat lora sorar uore fabondi, biyaram óile dabai ocút gorí nofara, fuaindóre fonná forai nofara loi uddúa thaimor uore racon ókkol nofai ódor baáre duk fadde asé. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecót toitta sáhara loi táka foredde Ruháingga ókkolore dec bideci insáni hókkor dhaáiye modot gorér. Lekin Bangladecór hókumote báccon sór dhiyat Ruháingga ókkol lari loi giyé de híyanot dec bideci insáni hókkor dhaái razi nái de híyanolla báccon sór dhiyat loi zai raikké de Ruháingga ókkoloreyó dec bideci insáni hókkor dhaáiyottú modot gorí zaibolla Bangladecór hókumote UN ore saf di. Akérittu yar bútore báccon sór dhiyat loi zai raikké de Ruháingga ókkoloreyó UN e emdati modot gorí zaibou buli hoi UN adde Bangladec hókumotor mazé razir bot uggúa sáin goijjé. Báccon sór dhiyat Ruháingga ókkolore emdati modot goríbar babote UN adde Bangladecór mazé razir bot sáin goijjé de híba hon corot ókkolor uore goijjé híyan am maincé nozane fen gorí lukai rakíleyó yar bútore egrimen híbar kofi uggúa am maincór átot foóñiccé de híba motafeke báccon sór dhiyat loi zai rakíbou de Ruháingga hítarare kúla mela lora sora gorí faribóu de híyanor hotá egrimen híbat leká nái. Báccon sór dhiyat loi zai raikké de Ruháingga ókkol fool mazul ói za loi uddúa oinno biyaram loi duk fadde híyanolla UN e emdati modot goríbolla Bangladecór hókumot loi razir bot sáin goijjé de híyanot am Ruháingga kúci noói tará Koksbazaror elakar kemot wafes zaibolla saár buli báccon sór dhiyattu hoiyé. Bormar hókumote jenosaid gorí 61 Ruháingga ókkolore mari féladde híntu foran basaibólla lak lak Ruháingga ókkol Bangladecót toitta sáhara loito aiccé de taráre Bangladecór hókumote insániyotir hátire toitta sáhara di Ruháingga ókkolore wafes Arkanot foóñsaibólla Bangladecór hókumote dec bideci hókumot loi uddúa Bormar hókumot loi lattát mocora gorát tákileyó Ruháingga ókkolore wafes gosí loibar Bormar hókumote sóiyi ham nogorónor zoriya toitta sáhara di bosóror for bosór fúrai zaigói baadeyó ekzon Ruháingga foijjonto aijjó Bormát wafes ói nofaré de híyanot Bangladecór hókumote dec bideci tokkat narazi zahér gorát asé. Lak lak Ruháingga ókkolore Bangladecór hókumote toitta sáhara diyé de hítarare izzot hefazotir sáte wafes gorí nofaredde híyanolla lak lak Ruháingga ókkol hín beggúlun ehón Bangladecólla dhoóñr fuñzá boni giyégói buli gelde hailla roibar din Bangladecór Praim Ministar Cek Hasinaye hoiyé. Nedarlendottu Bangladecólla nuwa embesidar hísafe mutayen goijjé de embesidare gelde hailla Bangladecór Praim Ministar Cek Hasinar loi mulakat goijjé de híbat Bangladece toitta sáhara diyé de Ruháingga ókkolor babote mocora gorí Ruháingga ókkol ehón Bangladecólla dhoóñr fuñzá ói giyégói de híyan Praim Ministar Cek Hasinaye Nedarlende mutayen goijjé de nuwa embesidar loi mitin goijjé de híbat Praim Ministar Cek Hasinaye hoiyé de buli Praim Ministar Cek Hasinar pres sekretari Ehsanul Korime riportar ókkolore hoiyé. Nedarlendottu mutayen goijjé de embesidare bout Ruháingga loi uddúa dec bideci insáni hókkor dhaái ókkol loi hotá hoi baade de Ruáingar mosala Bormár hókumote toiyar goijjé dé héndilla Ruáingar mosalar hálo Bormát de hían buzér bóli híbaye hoiyé. Bormár militeri cif Min Aung Hlaingor ordar loi militeri ókkole decór pawar hári loi félai sirif fura decót ocánti toiyar goijjé dé noó, bolke fura elakat ocánti toiyar ódde híanolla Bormá cámil asé dé ASEAN decór lidar ókkole foóila pawar hári loiyé dé Bormár militerire mitinot dhahái Bormár mosálaré hál goríbolla mocora goijjíl. Lekin pawar hári loiyé dé Bormár militeri cife ASEANor mitinot mocora goijjé dé hé motafeke wada gorí, wada motafeke ham nogorédde híanolla ASEANe pawar hári loiyé dé Bormár militeri zimmadaror hélaf mojbut fáisala loi muúntu óibo dé ASEANor mitinot Bormár militeri cif Jenerel Min Aung Hlaingoré dawot nodibar uore gelde cúkkurbar din ASEAN forin ministri ókkolor zoruri mitin goijjé dé híbat fáisala loiyé. Soledde macór 26 tarikóttu 28 tarik fán solibó dé ASEANor mitinot Bormár militeri zimmadaroré dawot nodibó dé hían gelde 15 tarik cúkkurbar din ASEANor forin ministrittú fáisala loi baade gelde hailla roibar din Bormár militerittu ASEANor uore narazi zahér goijjé. Muúntu óibo dé ASEANor mitinot Bormár militeri cif Jenerel Min Aung Hlaingoré dawot nodibar ASEANor forin ministrittú fáisala loiyé dé hían loi Bormár militeri bicí naraz óiye bóli gelde hailla Bormár militerir torfóttu hoiyé. Militeriye pawar hári loi fura decót ocánti toiyar gorí 1000or uore decóitta ókkoloré mari félai házar házar decóitta ókkoloré bon gorí raikké dé mosálaré hál goríbolla gelde Eprilor ahérit Indonesiyar razdán Jakartat mitin óil dé híbat Bormár militeri cifor cámilot fañswá pointor uore razi ói híin motafeke ham gorí zaibo bóli pawar hári loiyé dé militeri cif Min Aung Hlainge beggúnoré wada dil. Lekin hámicar dhoilla decóitta ókkolloi misá hotá hoi wada hélaf goré dé héndilla hórkot híin ehón decóitta ókkolóttu niyoli baáror decór lidar ókkolloiyó cúru goijjé dé híanolla ASEANor lidar loiyó dó oinno decór lidar ókkolloi muúntu óibo dé ASEANor sammitot Bormár pawar hári loiyé dé militeri zimmadaroré dawot nodibar fáisala loiyé dé bóli Singapuror forin ministrittú hoiyé. Bidecór hóbor. Turkiye Turkir loi dháka asé dé dec ókkol baade yó durá asé dé dec ókkol loiyó taallukat mojbut goríbolla kucíc gorát asé dé hé motafeke yar bútore Turkir president Erdogan Afrika mullúkor tin decót sófor goríbolla Turkittú niyoillé dé híbat gelde hailla Afrika mullúkor doóin hissát asé dé Engolar razdánot foóñsi híbaré Engolar forin ministore estekbal goijjé. Ar aijja cómbar din Engola de Turkir taallukator uore Turkir president de Engolar presidentor mazé mocora gorí Turkir president Erdogane Engolar parliamentot tokorir goríbar asé bóli hoiyé. Kintu arek motto Afrika mullúkor Naijeriya de Togoto sófor gorí Turkir taallukat mojbut goríbar uore hotá hoibar asé bóli Turkir forin ministrittú hoiyé. Turkir president Erdogane Turki adde Afrikar dec ókkolor mazé taallukat mojbut goríbar Turki Afrika partnership cúru goijjé dé híbar tinbaror sammitoré aiyédde Disemboror 17 tarík adde 18 tarík Turkir Estanbulot goríbar asé bóliyó hoiyé. Dui decólla fúan borabor fáida óde torika loi Turkiye Afrikar alok alok decót arang lagadde héçe bútore rasta, hospital, eskul bañdá loiyó dó oinno oinno dhoóñr projek ókkolot arang lagadde asé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar Vision sóiya de fúnoiya ókkol beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.